Na hung minthang le na ji na chate jong hin boina hung um jeng dem ti ho hi lungkham, lunggel lou thei lou jong hi pon na. Ti ho lampang hi insunga boina neo tah tah na toh ta e? Ka toh kha hi lai e. Kipa um behseh e, na jinu jong chu lunglen e. Nunga ho, midang jong anse gollhang hi sa yo ada. Ji ka nei tai ka se ti tia pa sa ji lo. Ka tha du liu, ka tha du liu, ka loi du liu, ka thot ye ye. Na ta ve. A phai, thing pet pet na kisei lha di nge na. Ta la. A mong a, nunga hoina hin ha, ho diu tahsan min comment na hong khun reply lou tamtah um in na. Kana jin. Nunga ijat tabang hin inbox a hung ho ta e, ti ho na het thei e? Ajat chat vang khel lou, atam e, atam chu na. Atu jeng a hi Messenger jong hi reply seng lou chu, 10 a dim jeng seng WhatsApp jong na. I reply lou lou chu la kilih sa, akibol thei sa pa ki jeng na. Ahivang a chu la phat kinei ji lou e ti lou. Adih chet hi chu chu. Black and white mama hi phone kichoi le na va pet di da hi. Black and white. Tua, chu nung sei le. Tulai a pastor ho, missionary ho, film nung tho khu ka gel doh e. Ana le chiang ho. Aphai, nangho Jiribam lhang in, na hit lheh uvin tulai hi, amun mun a jong. Among a sum ijat ho vel na la lut tauve YouTube ma hi, master? YouTube ma hi sum hi tua hi kamu YouTube pen pa hi tua hi na. Kamu bep diu hi. Na mu bep diu na. Oh, adang dang ho vang hi, ijat ham panpi no ki sponsor jong um tho ta ve tu na. Um ta chu. Um ta chu. Aphai e, mun chom chom ho a hung shooting bol ding hung ngaito in lang na. Na gollhang lai hi lou i kho ai ta hi o. Ka gollhang lai la chi sang a ka chu che di. Ta, ta hi. Ha chu go lang le, i nei kigel doh a kito thim be be di ta. Adih chet hi chu. Thil i phang kha, gollhang lai a bol di toh, upat lai a dialogue ong, akikhet na chan hung um ji ana. Ai, na dialogue ho ngai ting upa hung kigel thei lou hi, nal behseh nin ting. Khatvei beh hi hero a kichep din ti lou ha, nang hin? Hero a hi ka pat bei lou chu hero. Be na bo ka tha. Be na pan e, dialogue ong nal thei je, ho he. Che be na pan a i nop nop, akilom lou lou jong i vai lha le nom te na. Okay. Nunga ho, nin tek song chu, pate cha nupa kitai tina na seipi jeng o, hilou le. Seipi ngai tai. Ajang chu na. Ka lungset a, ka mo lungset ne, ji ka nei ta ka ti le, atahsan mong mong lou ka ti. Chu e, chu e. Thanop um ti chu nang tabang in nunga hon tu in i hung inbox le, hung gollhang ho a dinga chu. Anu a chu chapa ji ka nei ta ka ta, sei te ta lim ka thot le, ho jong i ho ta po. Asi em ji chu. Ji ke ban su no gam ka le mo asi. Ka phone e, ka su se na black and white ka kicho ani sa. Kai chu ti jin bol ho. Messenger ho ang. Mi na ho nom tah tah ho nong na hung ho diu hin. Song choi te na hla nang na fans ho, fans, tua fans na nga pen ne, na hao loi pen tah ni di hin na, ei ho la hi. In fight siang ji ha chu. He phat na tong mi ma hi leo na. Gen thei. Chu het thim, a het thim lou ho dinga chu kilet sa e, ti ho chu. Thei lou a het sa. Him him a ei ho e. Thadou Kuki ho sunga hi. Mi ahung lak deu um le kisuhminset ngal jing jiu ana. Hung hin athu them in lang. Phat chan pan hin lau, nal deu deu dai lou, hung jep doh kit no. Kan jep chu nal deu deu kan bol be chu. Dialogue ho de he jong le share in bol ju. Dialogue nal deu. Tunia hiche video ve jouse Master Jangrose toh kahung kihoulimna chu ingainom cheh diu katahsan in. Hiche hi aselou, aselam angai pou tin, anopna jo a kibol ahin, just for entertaining. Hiche hi ahung kibolna lou pen, abula chu prank ding kati ahin, ahinla Master Jangrose hi prank sang katin tichun kahung kihoulim lhon in. Hiche chun aphalou lama ngailouvin Master Jangrose in ana vet jongle hiche video hi aman gelse louvin, a fans tampi in jong gelsetna nei pou tin, we have to keep supporting Master Jangrose for the upcoming videos. Ana vetpeh soh kei utin ama fans ho hatah a ipan diu ahi ti chu koima ilunghan lou diuva kahin tem nahiuve. Kakipah e, chan chu hitai.